Конституционный палатаның судья қанша алады айлықты? Еме, 40 мың сомдан тегерек алады. Бұл айлық жетеу судьяға? Мен деді бір қолға деген 46 мың тегерегінде алам. Ал біздің арғай судья деген өзінің стажында мамлекет қызмат іштегені жараша деген алышады. Ошан үшін мобеке стаж азырақ болуын соң 42 алу отады. Мен 46 алам. Андан шықары пенсияда алам 35 мың. Негізі кеңірелі жетеді. Менікі.